этом бою, в котором был профессиональный дебют у обоих спортсменов, единогласным решением судей победил спортсмен. Austatud kolleegid ja külalised, selles matšis punktisummaga 3-0 ehk siis ühehäälse otsusega võitis Nikita Lovchikov. Для вручения кубка победителю в ринг приглашается президент Эстонской Федерации тайского бокса Igor Šinkevič. Ja auhinda peale selle matši annab Eesti Muay Thai Föderatsiooni president Igor Šinkevič.